Hello, meic guayna ta thuanc riu da re, sei timei gaymei tiiloumei khou, sei meic guayna topic akhatna kaphian chamlou khou, mi kiu thu, the biggest problem in the life. Aniu khou problem gayliangmei, dailiangmei khou tabui cho twmei ta sei meic guayna kaphian cham khou, reyliangmei khou sin, aniu ruina taanc lou kanmei, maansei how pulak khe na taanc lou kanmei tuang paap ta tei aniu ning bam nuh e. Thow kumna ruina mi tuang paap tei ruina ai tingkauh tan tuang mak khe twmei tuang swn khou ningna bammei ni nai nuh e. Mi tei ni ku de cho tiki, one of the most and the biggest problem in the life is the absence of Jesus. Ravguangc ta hei, Jisu ta hei aniu laalou makpui ganv khou, khatni Jisu ta aniu tatmei bam kathuic, bammei bam kathuic khou, amuhpui ganv khou, remember, the day and the time and the year is the biggest problem in your life. Mi tei the aniu panty khou problem dailiangmei hei kumna, aniu tabui pui taanc bam sini, aniu panty khou dailiangmei tuang problem hei solve khou tw the, come to Jesus.